Apa benda ni macam baru belajar bahasa Melayu, aduhai Terengganu. Kita yang mendengar pula rasa letih dan lelah. Nak gelak atau nak nangis, entah siapa yang salah ku tak tahu. Ingat, bahasa jiwa bangsa. Seringkali kita mendengar warganet Malaides yang mengatakan bahwa orang Indonesia sengaja menyangkal kalau bahasa Indonesia itu sesungguhnya adalah bahasa Melayu. Padahal semua orang Indonesia dalam pelajaran bahasa maupun sejarah mengajarkan bahwa akar bahasa Indonesia adalah bahasa Melayu yang berasal dari wilayah Indonesia itu sendiri. Namun seperti biasa, warga Malaides memang memiliki pemikiran yang berbeda dengan manusia-manusia pada umumnya, sehingga mereka mampu menciptakan pemikiran bahwa seakan-akan merekalah pemilik bahasa Melayu. Sedangkan pembuktiannya, mereka sendirilah yang dengan sengaja merusak dan tidak memartabatkan bahasa Melayu yang berkembang di negara Malaides. Bahkan pernah juga sang raja penguasa tertinggi negara Malaides harus turun tangan dengan membuat suatu ultimatum serta kecaman untuk rakyatnya agar menggunakan bahasa Melayu dengan benar. Akan tetapi, ada suatu video yang beredar, viralnya video anak seorang raja dari suatu negeri di negara Malaides yang terbata-bata membaca teks berbahasa Melayu. Video tersebut akhirnya menuai ragam komentar dari warganet Malaides itu sendiri, yang merasa kecewa terhadap anak sang raja tersebut, yang tak mampu menggunakan bahasa Melayu dengan benar. Selain daripada itu, aspek kebersihan juga perlu dititik beratkan dengan memastikan pengurusan sampah dapat diuruskan dengan cekap sekaligus mencerminkan Terengganu sebagai sebuah negeri yang mengutamakan kebersihan dan ekosistem pelancongan. Dalam memastikan kebersihan dan kesihatan rakyat, Kerajaan Beta telah membelanjakan hampir RM130 juta setiap tahun bagi menampung kerja-kerja pembersihan awam dan pengurusan sisa pekerja. Seharusnya perbelanjaan ini boleh dikurangkan sekiranya semua pihak mengambil sikap bertanggungjawab berkaitan soal kebersihan. Oleh itu, Beta mencadangkan agar kerajaan negeri mengambil inisiatif sewajarnya untuk membudayakan mentaliti persekitaran bersih di kalangan seluruh rakyat. Apa benda ni macam baru belajar bahasa Melayu, aduhai Terengganu. Ya, video betul ni. Memang kebanyakan tak petah berbahasa Melayu pun. Tak tahu kenapa tak petah padahal Raja Melayu. Kenalah ajar cara-cara macam mana nak jadi pemangku dulu. Memang memalukanlah. Saya sebagai rakyat Terengganu sedih mendengarnya. Memang sangat membimbangkan jika raja-raja hanya tahu membaca teks sahaja tanpa memahami keadaan sebenar. Sekolah tinggal dari kecil dekat London. Sebab tu cakap Melayu pun tak pandai kot lah. Sekolah kat London takkan tak belajar presentation. Ni baca teks GE Code. Baca 10 kali boleh lancarlah sepatutnya. Dia dari keturunan kerabat diraja. Pendidikan dorang lagi tinggi dari rakyat biasa. Bukan setakat tinggi, mahal juga. Bukan alasan untuk tidak dapat menggunakan bahasa kebangsaan dengan elok. Tak perlu sempurna, cukup untuk difahami. Kang orang biasa yang buat, korang bising pula. Kata tinggal di Malaysia tapi bahasa kebangsaan pun ke laut. Sama je, bahasa harian beliau Om Putih, nama J Raja Melayu. Allah malu nok naku rakyat Ganu, saya sedih mendengar ni. Masalahnya tuanku faham ke tidak apa yang tuanku baca tu. Kita yang mendengar pula rasa letih dan lelah. Nak gelak atau nak nangis, entah siapa yang salah ku tak tahu, dengan nada sopan. Kena belajar semula bahasa Melayu ni. Baru terus berwibawa Kesultanan Negeri. Betul, Raja pun tak pandai bahasa Malaysia, macam mana nak jadi Raja Malaysia? Seperti itulah komentar dari warganet Malaides yang merasa kecewa dan sebagainya terhadap putra sang raja yang ada di negara Malaides.
Namun apakah mereka berani melakukan protes secara langsung? Sepertinya mereka tidak akan berani, mereka hanya berani berbicara melalui media sosial. Karena warga Malaides sadar, kalau mereka hanyalah seorang patik atau hamba, yang harus patuh terhadap orang-orang yang ada di lingkungan kerajaan negara Malaides. Dan untuk permasalahan bahasa Melayu yang ada di Malaides, memang sudah tidak pantas disebut sebagai bahasa Melayu. Bahkan oleh masyarakat Malaides bahasa Melayu sudah lama dengan sengaja tidak dimartabatkannya. Karena bahasa Melayu Malaides itu tidak berguna, tidak ada nilai jualnya. Seorang menteri Cina yang dalam kabinet 22 bulan itu memberitahu kepada saya khususnya setelah saya bercakap tentang kepentingan bahasa Melayu sebagai bahasa negara. Beliau mengatakan masa telah banyak berubah. Hari ini bahasa Melayu tidak ada nilai ekonomi setinggi bahasa Cina, apatah lagi bila dibandingkan. Orang Malaysia tapi BM gagal. Bangga pula tu. Rasanya IC tu boleh campak dah kot. Ingat, bahasa jiwa bangsa. Bahasa itu adalah jiwa bangsa, dan bahasa itu juga merupakan identitas, jati diri, dan cerminan karakter suatu bangsa dan negara. Bahkan bahasa bukan hanya sekedar media komunikasi, tetapi ia berperan krusial sebagai alat pemersatu keberagaman etnis dan budaya, serta simbol nasionalisme, yang menunjukkan kepribadian suatu bangsa dan negara. Cukup sekian video kali ini. Terima kasih. Sampai jumpa lagi.